Da vacansoù an ol sent, e oa e tinaig hag Elias da gaz un nebeut dezio vacansoù war molenez. Yiha, a huch tinaig en ur lammat, o welet ar vag o Habourza ou skepor Brest. Diom dei, martolodez, a respontas Elias dei. Laouen kenan e oant en ur voner bourz. Kregi a rai ar vacansoù gant un ur vez war vag o sellet ouz an delfinet, gant mo dije chans. Ur wecher bourz e oa torret an abadenn. Nebeud adut, droug livet o fenou, unan anezo a oa o lenn ar gazeten ya, izit le braz, kijer gwe o spouroni molenez. A on o deus tud molenez dira kijer? Ha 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 ha, a vous c'hoarzhas ar vugale en ur glask chom didrouz. A boan gret ur rammet war an douar, ma weljon an dud o redek kuit. Da beler ezit ol, a huchas tinaik. Ema an dei o kuzat, poen braz eo mont ar ger, evit chom eb kweza varent, a riger strobenellet, a respontas ur va weskoz, liou ar spon var idrem. A riger, a roulenaz ar vugale. Ya, strobinellet, levrusin en noz, miaou a la reonen un doar esporonus, hag e terras kuit en ur redek kam digom. Ne oie ket tinaig hag Elias petra sonjal. A klan e oa spered ar vaouezkoz? A gwir a lavare? Curius bet e gre e oa an daoa diawang, setu ma tivijon furchal pellor a kas un enklask. Un ete o goulaoui a daou etrezek un chou bihan molenez. Skler a walar e oa an noz a drugare da loar gant a da dourtan molenez. Goude un eurvez ben a govale e krogas Elias da uan a di. Ma, tinaik, ne vo ket kavet kaz ebet meus aon. Tre la ted e war porkez vaouez, n'en doa ket dechu e defrazen, ma klevas ar vugale e pen ur stredik tinval, un doare miaoa den hir, skiltr, da genta a raoliek er fin. Brr, ne ket ur c'hant si chantre keta tinaik. Azist hag az Elias, an keniet en ur chuchu-muchu. Ya, sur, an meus ive, a respontas tinaik. Me re gurius even an pas gouzout pellor. Gwellor laha an eteo bremañ evit chom eb bez a gwelet. A kendalc'has ar plariaouank, hag en em voaza a rim ouz an da valijen evel spier a spierrez a vicher. Hag e zejon varok er stredig en ur gerzet goustadik var begou eus reit. Se blantout a rai ar viaouadenn ton eus un penti bihan e prenez bihan digor, sklerigenet gant goulou fiñv di-fiñv ar goulaouennoù koar. Krapa a reas ar vugale war ur vogerik da welet pisor. Eus diabarzh an ti e teuas ur viaouadenn nevez. Ken skiltr a raoliek. Hag e tivinas neuze ar vugale skeud ur c'haz a ze blante lugerni hag en egichen e tamvelas tinaig hag Elias. Ar vaouezkoz tre la tet! A huchas ar vugale a bouez pen, souezet mik a badadao e kouez zon eus ar vogerik. Ma doue bugale, spiontet o peus ar c'hanon. Petra an diaol ar c'hider mez en nozman. A roulennas ar vaouez drifrenest. Emaom o c'hober un enklask evit diskuliak kevrin a riger strobinellet. A lavar az Elias war un ton serius tre. A tinaik da genderel,
Ruio a ravant da viawal. Un urz erzel a c'honor zo ganin. Un urz erzel? Ma, nor ket eus ar polis avat, a c'hoarzaz a vraouez koz. Oui, an vez astinaik, dipitet. Me tapel on eus a c'honor, me mestra. A gevier a gontit, diwar ben a riger. Teuit tre en ti da eva ur banne chokolatom hag e kontin pep tra deoc'h. Ha setu penaos e kontas chanik d'ar vugale na pegen skuiz e oaet gant an niver stang a douristed en nan, o vale e pepler beteg e liorzhou an an ezide, o leuskel o lastez en natur, o vale var bleunioù gwe, ken skuiz ma oa deud ur zonj dei da gonta un istor a rafe aon d'an dud, o lakad prinvet goulou e blev I riger du, hag o c'hober van da viawal a bouez penn e pad an noz. Sa prechanik. Kompren a reomp me vefe zeruet skuiz gant an douristed chanik, a lavar az Elias. Me lakad an douristed da gaout an ouz an enezenn, ne ket un dra vat evit molenez avat. Kinnig a reas ar vugale da chanik, chom da flapi evit klask menojou all assemblez, a mont an tiker antronoz gant o menojou burzhudus, gant o c'hinigou burzhudus. Gret ar marat, a responta chanik. Piouno ur banne chokolad all? Me, na me ve, a respontaz an daouveg lipous a un vouez.